Snore. Snore horlamak anlamına gelen bir kelime. Gece yüksek sesle horluyor. O her zaman yapmış olduğu bir eylem olduğu için simple present tense'li bir ifade, simple present tense'li bir cümle kuracağım. He snores loudly at night. O geceleri ne yapıyor? Yüksek bir şekilde horluyor. Uyurken horluyor muyum? Bir soru soruyorum. Do I snore? Ben horluyor muyum? Do I snore? Ne yaparken? Uyurken. When I sleep. Do I snore when I sleep? Ben uyurken horluyor muyum? Üçüncü cümlem, oda arkadaşım tüm gece horladığı için uyuyamadım, yapamadım, edemedim. Nasıl kuruluyordu? Hangi modella? Couldn't'la kuruluyordu. I couldn't sleep. Uyuyamadım. Ne için? Neden dolayı? Because my roommate, çünkü benim oda arkadaşım tüm gece horladığı için diyeceğiz. Because my roommate was snoring all night. Bütün gece horladığı için uyuyamadım. I couldn't sleep because my roommate was snoring all night. Ve dördüncü cümlem, eğer çok horluyorsan bir doktora görünmelisin. Eğerli ifadeler if'le kuruluyordu İngilizce'de. If you snore a lot, çok fazla horluyorsan doktora görünmelisin, yapmalısın, etmelisin, tavsiye cümlesi. You should see a doctor, bir doktora görünmelisin. If you snore a lot, you should see a doctor.